Nungah khangdong khat hin gari accident ato jouvin mortuary ana lhut uvin, athi a akoi jing lai uvin amanu chu ahung khangdoh tan ahi. Ahileh amanu hi athi tahtah hitam, ahilouleh ahing nalai ahidem ti chu ana ve u hite. A movie kipatna in Elliot kitipa chu ahung kimu in, amapa hi mortuary a natong ahin, ama hin mithi ho chu ahing bangbang in akihoupi jin, kilom tah a avon jou tengleh lim ala jin ahi. Alangkhat in Anna kitinu chu adongmapa Paul toh room sunga aum pet hon ahung kimu in, numeinu maisu chu ivet leh ahpul vei abang jingin, nang chet chot in aumin, chuleh adongmapa toh a relationship hon chu ahoi beh pon ahi. Chujouvin ama jong teacher apanna school a chun ahungin, classroom agalutna ahileh Jack kitipa chu student asanga lenjo mi ni in ana engbol pet hon agatoh kha in ahi. Aman jong student teni chu asoldoh jouvin Jack in ajah a, Miss, hiche va hin ahnou thi khat aume, hung ve in, atin. Miss nu in jong ahnou chu aladoh in, akichat jeh a kithi lemsah meimei hibou hime, tin aseiyin ahi. Class kichai phat in Anna jong school a pat a potdoh ding agot pet in, light ho chu abanban in ahung mit tan. Ama jong akicha val in gate chu hon ding ago in ahileh, gate chu akikhah chah kheh in ahong thei pon ahi. Chupet in Jack in light ho chu ahin vahpeh in, Miss, nakicha man ham o, tin adongin, chujouvin gate chu beicha khen in ahonpeh tai. Jack chu mangpha athot jouvin ama jong aneo laiya a-ojapu funeral service a jao dingin ache kigo in, ama jong car sunga chun alut in, alou bom chu ahongin neh ding ago in ahileh alou chu ana kichai tai. Hijeh chun ama jong pharmacy khat a agakikham pah in, lou achoh jouvin ama jong akigel in, kamut afuhdom khah leh atin, asam color chu akikhelsah in ahi. Hijongleh akipah chom deh poi. Funeral home a chun Elliot le ojapu jinu chu ana kihoulim lhon in, hiche pet in Anna in jong coffin chu aganai in ahileh, mithipa kam chu ahung chat in, hijongleh avel a phatah a avet kit na ahileh achat tapoi. Chuphat in aman jong alunggel meimei hidingin agingmo in ahi. Ama jong in akile got pet in Elliot in window a pat in ahin velhi in, ipi lunggel anei ham, ahilouleh ipi tohgon anei ham vang akihe naipoi. Hiche ni jan chun Anna le adongmapa chu restaurant khat a ache lhon in, Paul in adongmanu samrong chu amel toh kilom asa beh pon. Chuin Paul in natoh thah amu jeh a Chicago City a kichon ding agot thu chu asei tan ahileh, amanu in adongmapa chun akikhenpi got dan in akilah khah in, hijeh chun amanu jong apotdoh peipei tai. Chujouvin ama jong mut fuh lou tah in gujuh noiya chun car ahin tol in, chupet in anunga van kang khat in makhal teitei ding ahin go in, aman jong kimakhalsah louvin alhai teitei in ahi. Aman jong phone a mi khat call ding agot pet in, van chun ahin khel tan ahileh, amasanga thih longpu gari khat toh chun akitatto lhon in accident atoh tai. Chomkhat jouvin Anna chu mortuary a ana lhut tauvin, atahsa jong adang deh tan, achalpang a jong akisuhkhahna maha aum in ahi. Elliot in jong nungahnu chu suhtheng ding agot pet in Anna jong ahung khangdoh in, hoiya kaum ham, tin adong tai. Elliot in jong nathi phat na morgue a nahin polut u ahi, tin asei tan ahi. Chuphat in Anna jong alungdong val jing tan, hijeh chun Elliot in a death certificate chu avetsah in, hijongleh Anna in atahsan thei pon ahi. Anna chu aham thei vangin atahsa apumchasah thei pon. Aman jong Elliot jah a, nahet khel ahi, kathi naipoi, tin asei teitei in ahileh, Elliot in jong nommo asa in apotdoh tai. Jingkah a Paul in jong adongmanu amu lou phat in call abol tan. Hijongleh Anna thil ho chu Elliot koma ana um in, Elliot in jong phone chu paper bag khat a lehlut in almirah sunga agakoidoh tai. Chuphat in Paul jong Anna te in agache in ahileh, anu in achanu thi thu chu ahin seipeh tai. Chuleh nang jeh a kachanu thi lou ahi, tin Paul chunga ana lunghang tan ahi. Alangkhat a Elliot chu banga kitah milim ho toh chun akihou in, chujouvin Anna koma agache in, amaha chu agakhuipeh in, akhuichat phat in Anna tahsa a chun lou khat akaplut in ahi. Anna nu in jong achanu chu ahung ve in, asam color chu akhelpeh dingin Elliot jah a asei e. Anna jong achanga aum pet in ahung kithoudoh hamham in, asao atham in ahileh asao aumpon. Chuban in atahsa chu akhen lele in, hijongleh atahsa in kho ahethei pon ahi. Chupet in Paul jong adongmanu ve dingin ahung in, hijongleh Anna insung mi ahilou jeh in Elliot in alutsah nom tapoi. Anna in jong Paul hung ahet phat in kot koma pat in apeng in, hijongleh Paul in apen gin chu ajahpeh tapoi. Chujouvin Paul jong agolpa Tom kimupi dingin police station a agache in ahileh agolpa chu ana umpon. Chupet in Anna accident na car chu ahin mu in, asunga alutna ahileh aman jong amitlha in Anna mel chu ahin mu in, chuin agolpa Tom in ahung sukhang in ahi. Alangkhat a Anna in kachi khat ala in, Elliot chu ahung lutlut le sut a jamdoh ding ago in, Hijongle Elliot ahung lut phat in kot chu ahong thei tapon. Chuin Elliot in ana chu aga nai in ajah a, ken mithi kamu thei in, hou jong kakihoupi thei e, tin asei tai. Chomkhat jouvin ana in a vision in room sunga nupi thisa khat ahin mu in, hijeh chun amanu jong room sunga chun akitom lele tan ahi. Alangkhat in ana in vision a amu nupinu chu Elliot in ana boipi in, chule chapangpa Jack toh chun akihoulim lhon in ahi. Ajing jingkah in Paul in ana chu a room sunga ahin mu in, hijongle amang ana hi e. Elliot in ana funeral dress ahin khailut peh pet in, ana in achabi chu asakhao a pat in athim in ana ladoh in, Elliot apotdoh doh in room kot chu ahong tan ahi. Elliot in jong dukan a thao man apeh pet in achabi chu ahin holmo in, hijeh chun gangchal in ahung kile pei pei tan. Ana in jong ol ol in kot phung chu ahin jon in, kot aga hong in ahile Elliot jong ahung lhung man tan ahi. Ama jong step ma chun ale kal tou pet in phone khat ahin mu in, aman jong adongmapa chu call abol vang ve in, hijongle Paul in a-o chu aja chen thei pon. Ana ahi lam chu ahepon ahi. Chupet in Elliot in ana chu ahung kaidoh in langva mai a adinsah in, ana in jong amel chu akivetna ahile mithi melpu toh kilou akisa lheh in alungdong lheh e. Chupet in chapangpa Jack in ana chu pam langa pat in ahin mu in, Elliot in jong hichu ahe in ahi. Ana jong langva mai a adin pet in ahaihu chu glass mai a ahung kon in, chuphat in Elliot in ana mu lou kah in glass chu athih thing vang vei tan ahi. Hiche jou a pat in ana jong chu athi tahtah dan in akigel tan, Elliot in abol dan dan chun aum tan ahi. Paul in jong school a ana thil ho chu aga lahdoh pet in chapangpa Jack chun ahin kham in, janlhah a chun ana chu window koma adin kamu in, sangkhol san khat akiah e, tin ahin seipeh tai. Hijongle Paul in atahsan pon, chapangpa in atot dan in agel in, kithipdoh in, tin asei in ahile, chapangpa in asei teitei in, nalungset lou jeh a neitahsan lou hinte, atin ahile, chapangpa chun beh khat akilo roh in ahi. Alangkhat a police khat jong asopipa thilong ve dingin ahung in, chuin aman jong ana amu phat in Elliot jah a, kasopipa toh phat chomkhat neipe in, chomkhat ana potdoh tadin, atin. Hijongle achanga aum phat in numeinu umna lang chu ahin jon in, ana tahsa chu hodoh a tham ding agot pet in, Elliot jong ahung lut in police pa chu ahung soldoh tai. Alangkhat a Jack jong coffin koma chun ading in, mithipa toh akihou dan a aum pet in Elliot in ahung houpi in, janlhah a chu ana namu chu na boipu, atin ahile, aman jong hinge adin kamu e, atin ahi. Chuphat in aman jong chapangpa jah a, eini hi Pathen thilpeh chang ihi lhon e, tin asei in. Chule aban nahet be nom le nidang dang le neiseipeh tange, atin ahi. Alangkhat a Paul jong akigel gel a ahile, ana in accident ato nikho a sangkhol san akiah chu ahin geldoh in, Jack thusei te chun kitoh asa in, hijeh chun adongmanu chu ahing nalai hiding in ahin gingmo tai. Chuphat in ama jong Elliot koma aga che kit in, neilutsah lou a ahile police ho call kabol ding ahi, tin ageh tai. Elliot in jong alutsah lou phat in ama jong agolpa Tom koma aga che in, ana chu ahing nalai hidinga aginchat thu chu aga sei in, asao aumlou jeh a doctor hon athi a agel u hinte. Chule Elliot in lou khat akap himai thei inte, tin asei in ahile, Tom in atahsan pon ahi. Chupet in police officer khat pa chun athusei chu dih asa in, aman jong hydrogen bromide kiti lou khat chu ahin minphah in, hiche lou chu mihem tahsa a ikaplutna ahile, atahsa pumpi paralyze, khohelou a um ji ahi, tin asei e. Chuban in Paul in asei kit in, adongmanu in call ahin bol pet a, ana o tobang bang ajah thu chu asei kit in ahile, athusei chu koiman atahsan tapoi. Alangkhat a Elliot in ana chu asutheng in funeral service a dingin agong tan ahi. Chupet in amani jong thutah in akihoulim lhon in, ana in jong Elliot jah a chun, kaneo lai in kanu in mi nalungsetna ahile, lungnatna nakiholdoh bep ding ahi, tin ana hil in. Hiche jeh chun kahinkho a kipana tahtah nei thei louvin kahung khanglen in, hijongle Heo Paul toh kahung kimuto lhon phat in kahin lungsetdoh in, kalungsetna kana hetsah lou kakisih val e, doctor pu, tin asei tan ahi. Chuphat in doctor chavei pun jong kot ahin hong in, che in boinu, nache nom ahile go, tin asei tan ahi. Chuphat in amanu jong alhai jal in anu in chu aga lhung tai. Ama jong insung aga lut lut in anu, adongmapa chule tehse ijat ham khat in aum uvin, numeinu chu thil avop bang bang in abol uvin, taona amanpeh uvin ahi. Ahile hichu atah ham tia akigel laitah in ana jong mok a chun ahung khangdoh kit in, amitlha ana hi dan ahi. Hijeh chun ama jong akicha den in pam langa apotdoh ngam tapon ahi. Chuin doctor phalou pun thucheh nal tah khat ahin jep lha in, mi atamjo hi thi ding kichat tah sangin hin tahtah ding akicha uve, tin numeinu chu aseipeh tai. Chuphat in numeinu jong athi kahitai, kachan chunga lung-oi tange, kipah tange sir, tin asei tan ahi. Elliot in jong ana kivuina ding lhan alai pat in chapangpa chu ahungin, Doctor pu, jania nate chu aban neiseipeh in, tin ahung seiyin ahile, philosopher pun jong a student pa jah a, tunia kivui ding nu ana khu athi jeh a kivui ding hilouvin, ahing lai changa asunga hinna aneilou jeh a vuidoh ding ahi, tin aseitan ahi. Amanu tobang ho chu nene mumu bol bep ahiuvin, leiset ning nohsah bep ahiuve. Hijeh a chu amaho tobang vuidoh ding hi eini kin ahi, tin chapangpa jah a aseitai. Ahile, ana kivuina ding nikho ahung lhung tah toh kilhonin, Doctor pun jong ana chu ahing ho bangbangin jolselin asemin, chule atahsa sunga lou khat akaplut kit tan ahi. Police pa sei bangbang chun, aman jong numeinu tahsa a akaplut chu hydrogen bromide kiti chu ana hitai. Ana in jong a last wish dingin Doctor pu jah a langva khat akivetna dingin athumin, aman jong amel akivet petnin langva chu aheikhumin ahile, langva maiya chun aheihu chu ahung mat tan ahi. Ahile mithi ho lhagao in hichu abol theilou ding ahet jeh chun ama jong ahing nalai ahi chu ahin kihet tan. Hijongle Elliot in nalunggel meimei ahi bouve tin lou dose khat akaplut kit tai. Chomkhat jouvin funeral service jong ana kipan tan, Paul le agolpa Tom jong ahung lhonin, Paul in ana lhahna dingin akhut junga chun khutjem khat abopeh petin, ana mit le akam chu ahung chat jep tan ahi. Ahile min ahin mu khah ding akichat jeh in Elliot in jong kinchalin coffin chu akhah peipei in ana chu avui tauve. Chujouvin ana lim chu banga agatah in, chule hiche pet chun ana tobanga thi ho lim tampi banga kitah chu ahung kimun ahi. Doctor phalou pu hin mihem tampi ahinga ana vui dan ahitai. Chomkhat jouvin ana jong coffin sunga chun ahung khangdoh tan. Ama jong peng kiti na pengin hijongle koiman ajahpeh tapoi. Alangkhat a Paul in Elliot jah a ana chu ahinga avui hidinga aginchat thu chu aseiyin ahile, Elliot in jong nathusei chu dih maithei ahi, chen lang check gabol in, tin alephin in. Hijeh chun ama jong alunghangin Elliot chu akhenin. Chuin Elliot in ajah a, nahuhdoh nom ahile che loiloi in, tin aseitai. Alangkhat a chapangpan jong a master pu bol bangbangin ahnou chu box khat a akhumin ahing changin ana vui tan ahi. Chupet in Paul jong lhanmol lang chu thidalin adel tan, lamlen laitah a chun hattah in alhaiyin. Hitia aman jong amasanga gari ho chu akhel lele petnin vah hattah khat in ahin kho tan ahi. Aman jong amit aha kit phatnin lampi chu ana ongsel tai. Chule hiche pet chun ambulance khat in ahin makhal tan ahi. Chupet in Elliot le Jack jong car khat a ana toukhom lhonin ambulance chu ana ve lhon e. Paul jong lhanmol alhun lhunin ana chu alaidoh in akikoi lhon tai. Boinu, kalungset e, tin aseitan ahi. Hijongle chupet chun kachi in pon achegin tobang ahung kija in, Paul jong mortuary a chun ahung khangdoh tai. Chuin Elliot in ajah a, ana lhan najot petnin accident natoh in, hijeh a chu lhanmol lhung manlouva nathi ahitai, tin aseipeh tan ahi. Chuin Jack le Elliot in Paul tahsa a chun thihtol khat athil lut lhonin Paul jong peng kitin apeng tan ahi. Chujouvin aman jong ana sei bangbangin, kathi naipoi, kathi naipoi, tin muthim noiya chun apengin, hijongle koiman apen gin chu ajahpeh tapon ahi. Hichea hin athusim jong ahung kichai peipei tai.